Өфө — юғары үҫешкән индустрия үҙәге, химиктар һәм энергетиктар, төҙөүселәр һәм транспортсылар ҡалаһы. Яҙабыҙ. Өфө юғары үҫешкән Индустрия үҙәге. Индустрия үҙәге. Үҙәге. Химиктар һәм энергетиктар төҙөүселәр һәм транспортсылар ҡалаһы. Тикшерәбеҙ. Өфө юғары үҫешкән индустрия үҙәге. Химиктар һәм энергетиктар, төҙөүселәр һәм транс.